Ọna gbe. U tie mwẹ vbe emwa. Emwi ne I tie wẹ ba. I ho ne u rhie ẹghẹ mẹ vbe owa na for like 2 weeks. Da ọdafẹn mwẹ a rre evba khuẹ. So, a gha rre, I gha tama ẹn wẹ u travel, wẹ u rhie vbe owa. Wẹ u mwẹ owa mwẹ burial or something, wa khian wẹ ọdọ. Madam, vbọ sunu? Ivbi wẹ emwi dan? No, rhunmwuda ma sunu. Erha wa gualọ ẹre yi zẹ, but just for 2 weeks. Ah, ọdafẹn ne imẹ wa ghọghọ vbe dee ne I vbe ya ọkaẹn, ne I vbe rẹn ọnrẹn. Ọmwa do kha vberriọ. Yes. Mẹ vbe ya hẹ wẹ vbe owa. Mẹ ya hẹ wẹ opportunity vbe ya gba owo mwẹ. Wọ ghi yẹn mwẹ nọ. Ẹ na wo ni kpa akhuẹ. Ah, it's your choice. Do ne u kpa vbe na o. Ẹ wa la ne wa. Da khuo vbe unu vbe kpa. Ẹ wa la ye vbe sokpa. Ivbi ne u ka ladian owa na vbe nẹ before ke kpa rrie Eko. Ọ ma, a i wan sẹrriọ wẹ mwẹ yi. Ọ ma, wẹ sẹ ma, wẹ sẹ. Ine vbe kpọ iwa na rre mẹ, ọ ma ne nọ run around me at this time. Madam, madam. Eh, Saki. Ubiẹ wa rọ, ubiẹ akọ. Eh, ne kere. Iwọ da ri igho ra? Eh, ọ ri igho mẹ. But you are happy. Eh, na. Ọ wẹ ni a rrie owa. Ọ wẹ ne I ya gbe 2 weeks vbe owa, wẹ 2 weeks before iran gie na tie mẹ. Eh, suspension ẹre mẹ na nẹ. What's wrong? Ma rẹn nẹ o, 2 weeks a gba ma te mwẹ na nọ khin vbọ. Eh, ọdafẹn nọ dee nọ. Tama ọni ya ọka nẹ. Ọ ya, ọ i wa mi ọdọ. I ma rẹn nẹ o. Avbe ye gbọ mẹ ti APC. Ọ wẹ mwẹ gbe guọ. Iye wẹ vbe rhie ye rhie ọmwa vbe ye. Wa gha gele gu, wa gele gu, wa wa. Inu ẹmwẹ ọdafẹn. Eh, zẹlẹ va ẹgba rriọ yẹn ke gie na tie. Ọ rere a ye madam, wẹ kọ akhian, a ma rre nẹ. Mẹ nọ mẹ wa like ẹ, vbe ya ẹwẹ. Yes, yeah, yeah. Agba wo mwẹ owa. Ọkhọn na oke ọkpa, ọ rhie nuẹn sokpan uki agba nian ni. Ọ rhie igho mwẹ mẹ. Ah. Ẹ wa sẹ, ọ wa ma madam, nọ ma nọ. Ẹ jẹ ne u khian ya khian na. Akhuẹ akpa na. Okay. Ẹ na wẹ ne I do tama o. Wa o de bread gun rẹ, wa de. Ah, isa wẹ a de guẹ, isa wẹ. Eh, isa wẹ. Wẹ fo ra ha de vbe guẹ. Iya, ẹ gha ye wa. Ẹhẹn. Deghẹ ovẹn ne ọ rhie ukpẹ kan tọn wa, mẹ ghẹ a bẹghe ovẹn. Ya mu wẹ ladian, mu ẹn zobọ, mu ẹn zobọ. Eh, ọ si ẹre gbe wẹ ya na ye mose mose. Ọmọ se. Ye gbegbo fẹ. Ọmọ se, wa encourage rẹ. Ọ̀rẹ́ ya ka rẹ wẹ. Ẹ wẹ ya miss wẹ gbe madam. Ah, madam, madam. Ah, first time you are there. Nana wa rhie rhie wa. Erika ye madam na khian. Madam, rhie na tare ẹ do kpọ ẹ. Madam, aboghe. Aboghe, madam. Dọmọ. Aboghe. Dọmọ. Yes, sir. Ọga mwẹ khian wa na khin. Oh, yeah. So, dọmọ. Osagie the gate. Mẹ nọ sir, Osagie the gate. Oh, wow. Dọmọ. Dọmọ sir, aboghe. Koyo. Dọmọ. Koyo. Dọmọ. Dọmọ, aboghe. Ẹvbo ebo dọmọ vbe ye. Yeah, ẹvbo ebo is fine. I don't know, emwi ya ma. Dọmọ. Koyo. Madam. Dọmọ. Dọmọ. Ọ ye nu wa hẹ wẹ, wa khun ẹnu so obọ. Oh. Na wẹ egbe ne u ya kodo rre na, ne u ya kan mwẹ. Yeah, dọmọ. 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 Ama, eh? Dọmọ, sir. No, sunu, luggage rre boot, na we ke seat now. Okay, sir. Dọmọ, sir. Sure. Dọmọ. We will have it here. Oh, yes, sir. Oh, yes, sir, baba. All right. Oh, yes, sir, baba. Mo se pe. Ọga mwẹ ye fian. Ni ka na wẹ rhie okpia na ye ọmọ mẹ nọ. Vbene u mose rhie kọ wẹ ye, ẹghẹ ne u rhirhi ya gbẹn ba, ibẹghẹ ọga mwẹ mose sẹ ria. De okhuo mwẹ ke ya date wẹ. I, ọga sa, isa e boot. Epa, ọga mwẹ o. Honey, a wo ne a gualọ iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ miẹn. Brother, I miss iran nẹ kakabọ. Yes. 3 years now. I ma rẹn emwi iran, iran ma rẹn emwi mwẹ. So I know wẹ iran gha ru wẹ maybe oghian mwẹ wu nẹ. But I want to let them know wẹ I'm still alive. Okay. Yeah. Ọmọ na, wa na rre evba ni, akhuọghọ ni na, wẹ te uwẹ da wa dẹ na. Well, no, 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 no. Ẹ sẹtin wẹ na, I can't. Ẹ sẹtin a khian wa kue. Iro ni wa khian na, brother. Vbene imẹ ma na ya gualọ ne imẹ miẹn, imẹ ma ya miẹn a sẹtin rhie vbe asọn. Yes. So, ọ khẹke ne iran rrie owa, our rented apartment, a ke miẹn wẹ gba rrie ẹvbo. Yeah, I need to start from there. Wa rhie iran ya rre evba ni. It's okay. I wanna do khian ma gba khian na. Really, you wanna go with me? Yeah. Okay. Aha. So, ai, dọmọ. Oh, yeah. Oh, yes, sir. All right. Dọmọ, sir. Ọmọ mi aladian ya mi ye. Okay, sir. Okay, sir. So you are ready? I have something for you. Ọmọ khin mẹ trust wẹ. Oh, ọga mwẹ. Ghẹ owe ba mu gbotọ nuẹn. Wa tọ, wa tọ, uwu ne ọ gbu wẹ, ọ ya gbe iye mwẹ nọkhua. Rhunmwuda ẹ ghi vbe use. Ghẹ imẹ ti lo vbiẹ ne uwẹ drive gberra. De keke ti nuẹn, sir. Ọmọ, I drive for you. Oh. So, Ice. Ọmọ khin, imẹ ti lo vbiẹ lele otọ ne uwẹ ma tẹ ẹre. Ọmwa, oh, baba o, egbe na ho na winna lele. Iyariare o, iyariare. Ẹhẹn. Ẹ ma winna jackpot nẹ. Ah, Osanobua. Igbo ya sua, I wa sua, I wọ rre, wa rhie 300 euro mẹ. Or 500. You no problem, fo. I wa ya de tu gate kọkpa, imu ne iran ya ru balance, iran ya yọ ni balance ni mẹ. I ya miẹn uki. Da ya wẹ ne I wa rre odọ ni kpa, I ghi miẹn ọvbehe. Ọga khin. Ah, vbe. I ta, I no go go like, oh. No, sir. Give my brother. Ẹ o, mudia, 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 ẹ o. Ẹ o, imẹ mi na, a wa gbọn na hin. No, sir, wa fi werriẹ vbe nana. John, o mi na. Iya, a mi na ya gie ẹvbo ebo a. No, sir, mudia. Gege spare tire nọ rhie, nọ rre wẹ ye kun. John, ọ ma ye ẹvbo ebo, ọ ma ghi fi werriẹ, ọ ma ghi sẹtin fi werriẹ dẹ. Ibẹghe nẹ vbe gbuẹ no, sir. Ibẹghe nẹ vbe gbuẹ. John, so do I. Emwi ne I ya vbe ye vbe te. No, sir, a kha wẹ ma, okhian vbe okhian ne okhian vbe ọ gberra okhian na gada khian. Okay. So, baba wẹ? Erha mwẹ? Yeah, your dad. No, sir, e baba fi ya nẹ. E baba fi ya? Baba fi ya. Oh my goodness. Baba fi ya nian. So baba fi ya? Baba fi ya. Ah, me to me, ma me, because I ma miẹn wa communicate with, that's why I ma na, ya te wẹ baba fi ya. Baba fi ya o. Oh, John, I'm very sorry. I'm very sorry. I ma họn nian, eh? Fianma ẹrọ, fianma ẹrọ. Oh my goodness. Fianma ẹrọ no, sir. Ọma, sorry about that. What about my mom? Iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ, yes, iran vbo? Iyuẹ? Yes, iran mẹ rre do miẹn emwa. Vbe uwẹ a ke miẹn baba fi ya, iyuẹ ma i sẹtin gha si vbe owa. Ne ẹzọ ẹre do rre. Baba na wẹ ne iyuẹ rhie ẹghẹ ni vbe owa. Ọ kpẹre, kpẹre iyuẹ ghi rre emwa. So, mi wi iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ ya ghi rre emwa. Ẹ o, ọ kpẹre o. Ọ kpẹre vbe uwẹ da kpa ọnii na sunu. Ọ vbe ya miẹn iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ, because mẹ wa kpa, wa la ẹvbo ebo. Mẹ wa ke, you know, tian, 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 try ne reach iran, so, nọ. I ma sẹtin reach iye mwẹ, sẹtin reach ọtẹn mwẹ. Eh? I don't know, no, sir. You know, me, I am what they, man, they reachable. I don't know why. Vbe ọ ghe nọmba ni? Uwa sẹ ne a na vbe miẹn wẹ, oyi na vbe do rra vbe emwa. Oyi ghi wa rre, kọmọ obọ kọmọ owẹ ne I wa rre owa na, fẹfẹfẹ kọma kẹghele, iran wa miẹn vbe ohia fun. Ya yi igho ọsiẹ nẹ, No wonder. Ne fun iyuẹ ọsiẹ ne u ma na ti reach ẹre. No wonder. Ẹ wa nọ, ẹ wa nọ. Ah! A ta be. Ẹ nọ. Ah! Vbe gualọ ya rrie igue. Ba vbe si igue ghe. Igue. No, eye mwẹ sẹtin a rrie igue nian. It's been long ne erha mwẹ fia and ne evba sẹ evba, ne erha mwẹ a fia, mẹ ke do kpa rrie ẹvbo ebo, mama ye igue, wa yan ma wẹ, ne eye mwẹ hia ya rrie igue, no. Eye mwẹ sẹtin a rrie igue, no. Just look for her. Wa hin gualọ ya rrie nẹ. Eke ne a na miẹn, I don't even know. Eh? Mẹ te miẹn avbe sẹ ma vbe ya vbe miẹn iye mwẹ. Iye ghi rre emwa kpẹre. Oh, God. Enosa, mudia, mudia, mudia. A yan moto na. Ah, moto i wa kẹ vbe ebo rre, moto ni lo ẹre na. Ẹ mudia Enosa, ẹ ye ẹvbo ne uwa, ne u ke de vbe odọ ya gu mwẹ guan. Vbene I nọ ẹn wẹ, a yan moto na, uwa go straight to the point, uwa hit it, boom. Let me hit the nail on the head. A yan moto na. Eka mwẹ nọ, moto mwẹ nọ. Enosa, yeah. Moto wẹ na hin. Heu! Ash. Enosa, de tie ti mi wa lele uwẹ dere o. A wa lele uwẹ nian. Wẹ vbene ọ gha, wẹ ni risk involved. So, ọ sẹ wẹ ma na vbe la nian, because maybe igho ma vbe aro ẹghẹ ni. Enosa, mẹ moto nẹ o. Anyways, emwi ne ọ sunu John, eh? Mi a dọlegbe rre, mẹ do miẹn uwẹ. Ma wẹ mẹ na ladian, ma guan, we need to talk. Yeah. Enosa, ẹ te uwẹ a place mẹ ke nọ belongs to a man. No, you know, I'm not like that. Ẹ you know the school bi ayọn wọn wọn mẹ. Mẹ ta na, ẹmwẹ mẹ ma i kan wẹ nian. No, don't say that. Guan vberriọ. Ko mwẹ guan nian nẹ. So, ọ ya ye mẹ, a do miẹn uwẹ, ma vbe uwẹ. Khẹ wẹ o. Ni ma guan. Ẹ sẹ orhu ya kẹkẹ, ne viọ kẹ wẹ bo ya vbe Jesu. Wẹ sẹ. Yeah. Ẹ nu wa disẹsẹ yọ mwẹ wọn mwẹ, I ma i miẹn ọ. Let me just look for my mom. Let me make sure we meet. Ọ ma gualọ a rrie igue mọ. Honey, mẹ ready na, you are ready. Evbare. Ah, no, mẹ hia sẹtin rri evbare. Mẹ do wa rri evbare. Vbe a na miẹn wẹ ne I ya rre, iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ, I ma he miẹn iran. De iran ye rre agbọn o, ọmwa rhọkpa ma rẹn, mẹ tobọ mwẹ ma rẹn. Ehe ya rri evbare, vbe evba ya li mẹ ru ẹvbo ni. I sẹtin rri evbare. Honey, iyere wẹ ma ni tama wẹ wẹ, ne u ya check village ne iran rre odọ ni. Ẹ, dakhue ne ọ wa khian na, u ya check ẹre ne u ghẹ ghe. Well, I pray wẹ ne iran gele a rre village. But sokpan ọkpa ne imẹ ma yayi, rhunmwuda iye mẹ hia sẹtin gele gbe a rrie igue. Ne erha mẹ ya fia, it's been 20 years. Ma vbe fi owẹ la igue ni dẹ. Vbe iye mwẹ hia ya ua ni? Eh? Vbe iye mwẹ nọ ya ua? I doubt. Ọna wẹ te understand. Emwi ya fi werriẹ ne mwẹ do. Emwi ne Ẹdo ka ye, ẹre ọ ghi ye na. Emwi ghan, emwi ọdukhu ọdukhu wọn ghi yo. So, I ma believe wẹ Israel khian sẹtin a rre village, wa wẹ rre odọ ni. Rhunmwuda emwa ni bun relocate kpa ye Ẹdo rre, ya la igue. Because iran ma sẹtin stay, emwi ghan gbe. Eh? So, it's possible wẹ I ọre village, eh? Wẹ ka ya check nẹ. Well, wa kha vberriọ, wa kha vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghi evbare ni, mẹ sẹtin rri evbare. Iyobọ ọkpa nọ a ru mẹ, ọ ghi sa mẹ mẹ rhie wọn. Yeah, I'll be fine. Amen. Yes, just worry. Okay o. Ah, no. I need to see my mom. Even in me, yes. Iye, vbene uwẹ wa ta na. Ọ na wẹ ne uwa die owa. A wẹ ne iran die owa o, ghe mama. Wẹ ne iran die owa. Vbọ wẹ irẹn miẹn? Vbọ miẹn? Eh? I ya yi ighẹ ọtọ ọdafẹn ẹn dee. Ọ wẹ Uzọleva. Ọ ma ho ne I ya ọkan da fi irẹn. Uzọleva a gba gberra, ọ wẹ iran tie mwẹ. Ọ tie mwẹ khian ni. Iye, ọnii rhie ma rẹn yan owa ni. Owa ni na kati, kati, ena miẹn yan obọ ẹe. Vbọ na yan owa yi? Ọdafẹn ọ yan owa. Ivie, a ma mu igho ya uhunmwu. For where? Egbe ọdafẹn wa le bọ na, iye ọdọ ẹ gualọ okhuo vbe ekhọe vbe ẹre, ọ erha ọdọ gualọ okhuo vbe ekhọe vbe ẹre, ọ do tọ ẹkan. A ma mu igho yọ uhunmwu mama, ovbi ọkhan ni, eh? Esu kalukalu. Iye yẹn. Ẹgẹ. Uya ẹ. Eh? Ya khian wẹ. Te u digho, mẹ a ma kue, egbọ ni, a mi mi. Esu dan, egbe ya ghi khia mwẹ emwa na. Opportunity ni a vbe ya rẹn wẹ nian. Ubi gba, gba, gba. Ye, uvi eke na ya fẹ ya khia mwẹ. Ne u ya ye kpa du mwẹ ekpa. A wa mu uhunmwu rre otọ, ne egbe wọ na fian fian mwẹ. I mu uhunmwu rre otọ. Ekpa, ekpa, ekpa. Iye mwẹ. Egbe wọ mwẹ o. Mẹ kene iye na miẹn biẹ. Iye ọmọ mẹ, iye i khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Iye ghi ma. Iye rre nọ ye. Ọni a biẹ ọmọ, a biẹ ekhọe. I wa ma mu igho yọ uhunmwu sister nọ ka sẹ. Wa rre iran wa ye owẹ wa ya kpọlọ ẹko. A lele fọle, ghẹ ta tie. Ọ na ru iji mẹ vberriọ, te ude igho, ne u na winna lele. Eh? Wẹ mẹ miẹn ọnii vbo ẹre? Uwa ghi rẹn ghi ma o. Urriọ ẹwa. Eo. Uwa yan gha ẹwa. Eo, vbene a ya rrie ẹre? Ẹkẹ. Eke ma bọ ude, bọ ude, bọ ude, u sa, ne ọ ya ẹwẹ, ọ jọ kpankpan nọ ni egbe. Egbe mẹ ghi yọn ni, evevọ ni ghi viẹ, mommy, you cannot. Mommy, u sẹtin a rre emwa. Mommy, u sẹtin a rre emwa, ẹhẹn, ya gha ghi wẹ. Sofokpa ye, ne uwẹ na rre owa na nian. Ẹ to vbe a ma ne ọ si igho rin vbe salary wẹ. Ka ma rẹn ghe te na, ẹyọn wẹ ne a dee. Mẹ vbe rẹn wẹ. Ẹ minus yi vbọ. Nọ kọ ya rhie mẹ nọ ka na do minus. Uki a nọ kọ ya rhie mẹ nẹ, ọ ka na do minus ya. Ẹ minus yi vbọ o. Ma ha ma egbe wọ. Orhiọn dan nọ guẹ. Ọ si ẹre na ta. Mẹ like ẹ, I vbe rẹn wẹ. Ah, deghẹ ọ wa rhie mẹ khian, ọzọlẹ vbe eva, ọzọlẹ vbe eva. Ọ te wa ma. Iye. Sokpan imẹ na vbe miẹn bẹ uwẹ na, ẹ te mẹ vbe ghọghọ. A khian ọja, ọmọ mọ ghi. Do wẹ. Ode si mọ kpa yo wa na. Ede buta vbe ba wo wa na. Do wẹ. Imẹ sẹ wẹ ibiọ, ọ ye wo dọ. Imẹ na mu yan wẹ na, wẹ ma like ẹ. Mu yan wẹ. Wa ekpa rre wọ dọ mu mẹ lele egbe. Ya mu wẹ lele egbe o. Ya mu wẹ lele egbe. Ah, babe. Ọni mẹ. Right now, you see, I told you now where iye mwẹ rre village. Anyway, my mom is nowhere to be found. She's not in the village. Ah, ah. Vbene iran gha rre? Iran wu nẹ. Yes, iran wu nẹ. I believe where they are no more. Eh? Vbene iran rre, I ke gualọ iye mwẹ, iye mwẹ ma miẹn, ọtẹn mwẹ ma miẹn. Eh? Ọ gha tie mẹ wa hẹn, ọ gha tie mẹ hẹn. I ghẹ dẹ mu egbe ẹvbo ebo, I ghẹ ye ẹvbo ebo na, eh? Ẹvbo ebo ni yo na nian, labour mwẹ, wa labour in vain, eh? Okay, u di iye mwẹ, vbe ọtẹn mwẹ, ẹguae owa na. But where are they? Ne iran do gbe iran tota emwa, they are nowhere to be found, eh? Ema ke ya la, eh? Ọni, ẹ i wa conclude vberriọ. Iya, ọ khẹke ni conclude, iran wa na gualọ since then, ma miẹn, I ma vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe eke ne iran ye. Meaning they are gone. Vbe khin mẹ, ọre mwẹ tama mwẹ wẹ iran ma ẹvbo. Ah, ah, okay, iran invite wa at the same time now. Ọre mwẹ tama mwẹ wẹ wa miẹn iran, and very soon. Yes. Hi. And it's okay. Ọ gele ba mẹ. You understand? Iye ne ọ sẹ bi mẹ, ne ọ mu mẹ ye ẹko for good 9 months. Eh? They about tell me now they are nowhere to be found. Eh? Ah. So painful. Iran wa miẹn iran, ọni sẹ la wa. It's okay. Oga, dọmọ. Osagie, wẹ ye? Oh, yes, sir. Dọmọ. Ne a ta vbe nọ lọghọ mwẹ ne a ta, sokpan ya hia ni ta. La egbe o, uhunmwu ni te o ni nọ wẹ. Wẹ na khun ta na wẹ. Okay. Ovbi ne u ya rre, ovbi ikpẹdẹ a na dee, ọ ye vbe ẹko eni wẹ, wẹ mu obọ sunu. Yes, sir. Osagie, you are right. Ẹko eni mwẹ, I'm not happy. Kai. Yeah. Vbọ sunu? Ah. Madam ghi offend wẹ a? Oh, no, no. Madam ma offend me. Madam. Vbọ ghi sunu, vbene u ya dẹ ma. You see, Osagie, iye mwẹ nọ, my mom. Iye ruẹ? Iye ruẹ a wi? Anyways, Osagie, we are the duty post, okay? I want to be left alone. Mẹ guan. No, you go back to your duty post. Ọ ma, ẹ gu ẹse mwẹ gbe mwẹ. Come on, gate man. So do I know what I do explain nene egbe mwẹ, do I explain in my way? How many things you offer me? You got nothing to offer me. Let's go. Yes, dear. Ọmọ ni oni nọ wẹ. What do you mean? Ibi a nọ wẹ since then, but mẹ vbene hia put a, u dede mwẹ picture ghi yọ ọmọ ọbọtọ, like, picture at all. Ah, yes, ọta na ne u mu rre na, vbe mẹ to imẹ kevbe ruẹ. Ẹ i wẹ te mwẹ ọnrẹn. Yes, so, but na picture ni ma ya gba mu. A phone ye mẹ ọre. Ne ọ te vbe a rre phone ye mẹ, imẹ ya gbe gbele bia. Ma khian vbe odẹ, ẹyẹn ne wa du mwẹ phone. Ọ na du ẹre. So, a picture si yan. Ẹ ma i miẹn. Wow. Odẹ vbe ne ọ yi mwẹ ya ta na, a dobọ wa declare iran missing vbe ne ta ye. A attach picture nọ. Ẹ ti wa, you know, wa declare iran wẹ ka ma miẹn iran o, na gualọ iran, a ghẹ wẹ picture iran o na khian ya attach, a i miẹn o. Eh? So, no, no, yeah, because at least, Ẹdo ma ye na na o, Ẹdo kpọlọ. Wẹ ti wa ya gualọ mwa, a ya gualọ ẹ, te kọnọ ẹ siti gualọ ẹsẹ. Eh? Wẹ ti picture rọ na, ọni ọ te wa help. Yes, ọni ẹdẹ ọvbe, ọvbe. Vbene ọ khian gha ye na nian, mẹ a khẹ maybe egbe like 2 weeks nẹ, I gualọ iran ma miẹn iran. Then I will just have to go back. Wẹ egbe, ọ ya khian gha rre ẹvbo na, ma na miẹn iye mwẹ, ma miẹn ọtẹn mwẹ. Wa kpa. Ẹhẹn. How about our marriage plans? Nene ugiọnmwẹ ne uwẹ vbe gua kẹ na, a dobọ wa rre ugiọnmwẹ ni, a do khẹke ne ọ rre evba. Iye mwẹ khẹke ne ọ rre evba. Eh? Iye mwẹ ma miẹn, ọtẹn ma miẹn, ẹhẹn, wa kpa ẹre wẹ ya do ugiọnmwẹ. Ẹgbẹ ọghe erha mwẹ ne iran te wẹ ne I vbe bun nian, eni nian. Nene imẹ wa fi ya. Property avbe otọ ya fẹfẹfẹ ne ọ sẹ ne imẹ obọ, iran miẹn erha mwẹ. Ya sẹ egbe owa ne erha mwẹ vbe okhuo ne ima te vbe a ye. A wa fi ima na, wa fi ima kua vba. Ma khu ima kua, iran na miẹn erha mwẹ owa. Otọ ne erha imẹ ghi ghi rẹn dẹ. Ẹ i ye imẹ ghi mu khian ne imẹ ya rrie ẹvbo ebo. Vbene ima ya live ye, a kere mẹ wẹ do sẹ nẹ, do ye ẹvbo ebo do rre, eni rhọkpa. Iran ma, ọ ma ka iran. They don't care. Iran mẹ khian bun ne iran wẹ, ne iran gualọ iran wẹ, ya do gie mwẹ ne iran do wẹ. Dọ, zẹ mwẹ kẹ. Ọ sẹ iran ma care about ma. Eh? So, ọ khian gha ye wẹ, mẹ a ghẹ wẹ wẹ vbe ya ye ọma wẹ kevbe rọ nẹ, then document wẹ mẹ a wẹ mẹ rọ nẹ, then ma wẹ kpakpa. Ẹ gha ye. Okay. Yes. Ah, vbene ọ ye. Ọbẹdian. Uwẹ pa vbe ma da ẹre owa. Ọ ya mwẹ tie ruẹ nuan dee. Ekene iran rhie rre. Iran rhie. Iran kpẹ. I gha họn vbe madam ta, ọga ta vbe madam. Ọ na wẹ ne iran do ya wẹ ebe na ya travel ni passport. Ekene na si ruẹ o. Immigration. Immigration. Ire o mi sẹ wẹ sẹ. Madam, wẹ vbe ye school gere. Ii, ọmọ. So, ọ na wẹ iran ka ya wẹ ebe ni. Vbene ọ wa sẹ ni, mẹ wẹ a te vbe nọ mwẹ, irẹn vbe ebe na travel. Ii, dade, dade emwi ne ọ ma fian wa na, egbe ọ ma vbe fian ovbe obọ odọ. But ọ gua ro vbe nọ sọ. Ẹhẹn, de na i kha vbọ na. Ẹhẹn, iye mwẹ. So, wọ kpa wa ro wa na sisi, ikpẹdẹ nẹ wa dee. Madam, wẹ wẹ te imẹ ghi tie uwẹ. A gbe ẹwẹ gbe ugbe wa. Ehe. Iran wa rre, iran wa ku ore rre. Iran wa ke ikhuo nẹ, iran wa la, iran wa suẹn. Ọni na fi emwi fi ezodighi. Ọfo. Mẹ kevbe ya miẹn iran, lẹ gberra ya khian gie wọn, wọn pakhara ne iran gie. Gbẹsu ẹdẹ wa do gbe mu ọkpa vbe emwi arre wa. De ẹghẹ ne uwẹ ma na suẹn iwinna nọ, ghẹ mu ọkpa na rre, ọ na gua wẹ gbe o. Ne ima rẹn na i vbe zẹdẹ a guan ni. Osagie. Ohio, ohio, isekha mwẹ wa ye. Ọ ya vbe tie wẹ. Na we miss madam. Ọzọ le va vbe gba vbe a die owa. Sokpan Osagie o. Iran gha kpa nian. Ọ ni rhie ma, ọkpa khin gha rre owa na. Ma rẹn ọmwa ne ọ khin gha disturb wa. Madam. Ọ ni a rhie egbe. Ẹ o, ẹ khian bubọ ne imẹ vberriọ. Eke ne ọ na rhie ne imẹ du vbe wẹ khin. Ẹhẹn, ọ do kẹ ma rẹn. Ọ do kẹ ma rẹn. But vbene ọ rhirhi a ye sa, a i vbe ka sẹ ẹghẹ nene. Rhunmwuda wẹ khian wa ọghe ẹzẹ ikpoba o. Na wa ke, wa na ke tala wẹ. A ka sẹ evba na ghe eke ne ọ ru sẹ. U vbe ke na eke ne ọ ke mẹ sẹ, u rua wẹ nọ, u kua wẹ nọ. A ka sẹ ẹghẹ nene. Ọwẹ, u ma ghe dede. U fo lọtọ ni. Come on now. Yo. Ah, no. Ọwẹ ya vbe miss you. Ri mẹ ye, mẹ miss you kakabọ. Ba kha mẹ viẹ ba na wo sa gate mẹ. Khian rrie odọ. Madam, nọ khian khin gu mwẹ de mọti nọ. Demotes, Osagie, ẹ worry. Na. Ah, wa ye Demoti, mẹ i ke mu mọti fo yan rre. Iran gele do kọ gele. Ẹhẹn. Ọ ma de yọ nọ, wẹ ni igho ma ya dẹ. Osagie, mọti, 500 naira nọ. Wẹ mi mẹ e. Mọ ẹ mọ mi ọmọ, mọ kẹkẹ nọ re tu pa. Wẹ sẹ. Mo tie wẹ. Ẹ u ye nọ kẹ la moto. Wẹ sẹ, Osagie. Egbe wa gu mẹ ni aye. Egbe wa khin mẹ. Ẹ mẹ ghe na. Osagie. Egbe wa khin. Osagie wa ga mẹ wẹ ni. I nọ ga ya rre ọ mi mẹ, I wẹ ke gbe ọgọ wẹ. Mi a mẹ rọ vbe mi nẹ o. Ẹ, u na ire wa, u na ila wa officially. Ẹhẹn, ọ ga rre, ọ vbe rre. Ọ wa yan wẹ ya rre vbe nọ ya. Wẹ sẹ. Osagie. Madam, so bọna, ya. Ehe. Osagie. Iye. Iran nọ. Ya, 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 ẹ. Abi, ne iran rrie ọdọ. Ẹ sẹ kẹ ọdọ. Ma ye la o ka mẹ na de. Ya wa. Madam, I dey o. Ah, no. Ọna, abokha. Osagie, tama wẹ, I tama wẹ, Osagie. Ẹmwẹ ne I rhie ẹvbo na wa ye a. Ẹvbo na fo nẹ. Ovbi ogue mwẹ ne ọ ta vbe ẹvbo na. For where? Ovbi ogue, oya, ẹ ọre vbe ẹvbo na. Ẹvbo ma bẹghe ne ọ sunu vbe immigration office. Imagine me ma si evba ni, ẹvbo ya rre la, ne ima do vba ẹvbo ni. Now, rhunmwuda 20,000 naira ne imẹ rhie ni, a na pardon iran, iran do attend to you. Eni ma fẹ na, ẹ ọ kẹkẹ ya. Ẹ ẹvbo na wa ye. Wẹ mẹ miẹn emwi rhọkpa. Ne kherhe ni khin na, ghẹ ya sẹ egbe fuel station. Wẹ ba wa sẹ wẹ, u wa la filling station na, wo khian de fuel. De ne queue wa kpọ o. Ẹvbo wa rre evba ni. De wẹ ti manipulate crowd ni. De avbe attendant ne ọ rrọọ nọ, anybody wa mwẹ igho mwẹ grand vbe station ni. Baba fo de emwi ye obọ. A wa abandon every other person ọ rre queue, a ka attend wẹ ni. Ah, no, no, no. Ọna ne uwẹ wa ta na. Ẹ o, ọ gha ẹvbo ebo nọ. Ma miẹn unu khian na wẹ emwi, ọ khian de emwi. Wa wa ru viẹn. Ọkhọ ne ọ gha president ọ wa rre, wẹ iran vbe do de emwi, iran do wẹ emwi evba ni. Oviẹn ni na gbọn ya wa ye ni, e president ni iran wa ye. Ẹ vbe wẹ ne ọ vbe bypass ni iran do attend to ẹ. No. Ọ ma sẹ egbe nẹ, I attend to that president. Ọni ẹvbo ima vbe dian. Ẹvbo ima vbe dian na, wẹ ghẹ na, take for example, emwi na ru ne ẹvbo do a collect vbe okay 3 months time. Wẹ a de in 3 months o, in 3 months time o. A tama wẹ 5 days ne u do ya rre. Eya, ẹ vbe tama message ọghọ wẹ, Emwa eso ne iran dee in 2 days time. Okay. It all depend wẹ igho ne iran hae. Wẹ iran ya winna ne iran. Akpọnmwẹ o. Akpọnmwẹ wẹ ọdafẹn mwẹ wẹ mẹ nẹ, vbe na next month. Mẹ vbe kọ vbe a rre ẹvbo. Hey. Well, yes, ẹmwata nẹ. Sokpan ọkpa nọ. Na wa ba nọ vbe uwẹ na nẹ wẹ. I ma miẹn iye mwẹ, I ma miẹn ọtẹn mwẹ, I wa rre ẹvbo na vbe ya nian, I ma miẹn iran. I wa ta nẹ. I understand. I feel a pain wẹ, irẹn wa ma easy. But Osanobua ọkpa rẹn emwi ne ọ sunu. But for now, you just have to be calm. Well, anyway. Imẹ ne uwa tama mwẹ, uwẹ marriage ọghe uwa vbe khian rhie emwa ni. Irun na ọ ye. What's sunu? Iye ma wa gualọ kẹdẹ ra dẹ. Emwi sẹ wa ya lẹ aro na. Iye gualọ ma mẹ. Ọ travel out, dọ wi. Ọ ma kpe nọ khian hẹ. A i miẹn fukpa nọ ma gualọ ya, ọ ma mẹ. Eh? Eno sa ghi dọn. Vbe orhiọn mwẹ o, ọdẹ mwẹ wa tama mwẹ wẹẹ, ma sẹ ọghe iye ne ye rre agbọn. Ọ wa to nẹ o, yi. Arhunmwuda iye lẹ ẹgbo gode gode. Ẹgbo de ogode, ọ ma rre do vba iye vbe owa. A ma ghi miẹn emwa nọ wẹẹ, a vbe ọ ghi la, ọ ma miẹn emwa vbe ya guguan wẹẹ ghẹ ke ni rrie o.